Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Hospital li staff vātda khalei maramli public interest litigation Claire Thingshungna thāsang haira. Academic calendar akha eina zatnara da Associations of Recognized School Ukhrul District na tāhaira. Sakolmang Area Naga Students Association na achaon thang Maichon khuli one day friendly soccer tournament rungmi haira. Leikhayang thor, The Tangkhul Express News Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Aja pao maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul District Hospital li staff vātda khalei maramli public interest litigation thāsangda otpam chipuiran leida khaleibing chipui phalungra, maningakha District Hospital khalei hi arema ngasāhaora, kala chi state sorkarna phungra da High Court na hānghaira. Claire Thingshung kaho law katamnao akhana maram chi Manipur High Court li thāsangda Manipur specialist doctors, nurses, lab technician, grade 4 kala staff katei hairan haimi khavai otpam chipuimilu da kapona. Imphal eina Ukhrul District li ngayarra khamili ngateihang kahai chi yangsangmi khavai kala ambulance la darkar kasā athishurda haimida Constitution athishurda la Indian Public Health Standards Guidelines haikhami kashungda leingasaklu kachi hila kapona. Litigation thākasang athishurda Ukhrul District Hospital li ot kasā mi vātlāk eina rāda manpower 40.52% mang eina arishang chi ot sārāda khaleina. Arishang chili doctor chishat, nurse 13, operational ambulance akha leida lei. Kala akap akaiwui expert technicians operator vātda lei chiya. Ukhrul District Hospital hi kashungda mahaikhamiwui vang kakazang hākhavai private arishang kala Imphal shong khuikatā leikapda pheisā kachungkha tingngasaka. Kala chi tribal kachamnaobing kachungkachāva maramana kachi hila hāngsanga. Tangkhul leihali Wortam shongwui zatkhana mathāmei leikhavai kala katamnaobingwui vang phāmeikap kachi machukda zingkumva eina haophokda worshim saikora academic calendar akha eina zatnara da Associations of Recognized Schools Ukhrul District na tāhaira. Chithāda sāda Recognized Schools Ukhrul District Association li kazang worshim saikorana porikha atam, academic season, haokaphok, kashung kala shuti eina worshim kakā zimiksho ngaraichāda zatnara kachi hi tāhaira. Khangachei khuikharā hi katamnaobingwui vang quality education samphang khavai kala Board of Secondary Education Manipur na chizi khami tamkachithei zimiksho mashing kala porikha mashing shurshap khavai kasāna chiya. Worshimwui kum akhali unit periodic test mati kala term exam khanida zatnara da hānga. Katamnaobingwui vang kaphā khuikharā hili zangkhavai Tangkhulli leida khalei worshimbingnala association chiwui member ngasākhavaila ngahotda lei. Sakolmang Area Naga Students Association na achaon thang Maichon khuli one day friendly soccer tournament rungmi haira. Sansāwui one day soccer tournament chili team 10na sharuk khuida Maichon team A na khayui maikhayā samphanga. Rākhara Manipur Legislative Assembly li nganingngaida leida khalei retired engineer Wungpam Raikhan na tournament chi sponsor sāmida ana area wui yaron ngalābinglila khararchan kasā samphanga. Sakolmang area na atam hirankha reikasang vātlāk eina leifada khalei hi ithum khokkha sāda reikasang khuirā khavai ot sāran haira kachi hi Raikhan na hānga. Ithumwui apamli quality education, infrastructure, medical facilities mathāda makhalei, kala lansinrin ringphāmeida okthuipaimei khavai ana malung ringda otram ngathakashap hitharan yaruiwui vang mi nganing akha sāda otram ngathakhavai kasā hi apam chiwui richumnaona kakatom eina otsakrumda reikasang khuirāsa kachi hi Wungpam Raikhan na kasatsanga. Ngareo ngahanli ningsangmeida quality players semkhuishap khavai sālāksa kachila Raikhan na hāngsanga. Wungpam Raikhana tournament chiwui vang yang atam kala lan mikahaiwui vang SANSAna ningkashi tarākha phongshoka. 43 Phungyar Constituency BJP Yuva Morcha wui Administration Secretary sākasā Themreishang Sariona Naga People's Front li vākazang phongkashok maramli BJP 43 Phungyar Mandal na tharkhami mishokdalei. BJP 43 Phungyar Mandal wui President Wingam Keishingna kapikashok athishurda Themreishang Keishing hi 2019 Lok Sabha election wui eina BJP party li otsak mangarumla village level NPF li otsak khangaruma worker akhana da hānga. BJP 2019 to 2020 wui enrollment list li Themreishang Keishing wui primary active membership party li enroll sākahai maleimana da BJP 43 Phungyar Mandal wui President china phongshoka. Ukhrul District Volleyball Association na rungkhami kharei sāda Winter Volleyball Coaching Camp achon thang tarik 15 thang eina haophok haira. Camp chiwui haokaphok ranili 44 Ukhrul AC BJP intending candidate Mark Luithingna maso sāmi, kala Tangkhul Katamnao Saklongwui President Shimri Raisingna khayao sāda vāzanga. Tangkhul khanuithotbingli state kala national level volleyball khangareo chihovārar khavai ningrin eina camp chi rungkhamina chiya. Ukhrul District Volleyball Association na rungmida khalei Winter Volleyball Coaching Camp chili shanao maku, mayarnao 60na campers 80 rāzangda leida association chiwui President Obeisang Chajona pao miya. Aya Chingjaroi Ngachaphung khuli BJP wui booth level political awareness campaign kala social mobilization rani akha khuikā haira. BJP intending candidate Ningam Chamroina sponsor sāmida Chingjaroi Ngachaphung eina Chingjaroi CV li medical camp khalem eina rungmilaga yaruili health card mingchanla sāmi haira. Rungmi kahai rani chili katom khamiwui vang village headman eina awui mibing, village chairman, executives, khararnaosan, shanaosan kala mayar ngalāli Chamroina ningkashi phongshok haira. Rani chili ADC BJP intending candidate bing kaikha zangda BJP Chingai Mandal wui minganingbing, BJP Ukhrul District Youth Mahila wui mibingla vāzanga chiya. Short break wui thili nushitsa. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hair dressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leidalei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. Yaruina Chief Minister li hāngkhangai direct hāngvā khavai haophokmi kahai Chief Minister da haisi kaji chi ot shoklākli ka kathāli khala theikhui ngasak khavai Congress na Sarkar Taribra Sorkar na nganāda leila kaji rani akha haophokmi haira. Chieina ngasoda MPCC na INC YouTube channel la haophokmi haira. Channel chili yaruiwui kachot khavāt maramli sangmira. Kala phonda Chief Minister da haisi kaji rani chieina yarui kaphā samphangli ka masamphangli khala kajila chitheimira chiya. Sarkar Taribra kaji raniwui khamataiya kharinva Chief Minister da haisi kaji hi hāngvālaga khangachon masamphang, masamkaphangbingli nganāsangmi khavai haikhamina da AICC Manipur in-charge Bhakta Charan Das na hānga. Rani chi aya launch sāmida khamatuili thuikahai zingkum mati alungli state sorkarna yarui lupā kazā mi kayākhali shongran mihaira khala kajila chitheilu da Bhakta Das na hānga. Chief Minister da haisi kaji number chili ngakaovālaga khangachon masamphanglāk kajibingna Sarkar Taribra kaji number li hāngrāpaira jiya. INC YouTube channel chili Congress na level ngateiteida sāda khalei maramlila chitheimira da hānga. Naga yurli otram ngatha kasā Deputy Kilonser Ashiho Mao kala Razopiu Varemi kazingmei ani khani mawon sākahaiwui maringkaphā kakhanang NSCN GPRN na phongshok haira. Mawon sākahai Varemi kazingmei hi Lungharnaona. Kala ana Naga National Service li 2002 kumwui khayon kachāngli vāzanga. Kala Tatubi khawui Ashiho Maona 1993 kum Naga National Service li zangphoka jiya. Chieina ngasoda Second Lieutenant Kothilran Dashangwala kānthuihaowa da NSCN GPRN na kakhanang phongshok haira. Dashangwana Naga National Service 2015 kum eina haophoka jiya. Avaramli leikashi chitheida yurwui vang otram ngatharā kahai Varemi kazingmei, Ashiho Mao kala Kothilran Dashangwa athum Naga thotchanli zangda khanao eina tangda phaningungchingra kaji hāngda athumwui shimkhurli kakhanang phungkhangarum condolence NSCN GPRN na phongshok haira. Phungyar Assembly Constituency wui MLA Leishiyo Keishingna yaruiwui fund shichin khangui kaphen pao samphangda lei. Nongdam Tangkhul khawui headman eina authority li mahāngla kha chili ngareophung semkhavai MLA Leishiyo Keishingna fund withdraw sāya da mamayākhangai maringkaphā phongshokda rākhara election li Leishiyo Keishingli makatommara da Nongdam Tangkhul Village Authority na phongshok haira jiya. Mathang Manipur Press Club li paomibingli khangazekli Nongdam Tangkhulwui headman Jajona kahāng athishurda headman eina village authority member bing MLA Leishiyo Keishingli ngareophung kasemli ngachonmi khavai vāpoya. Ngareophung chi 2019 kum Nongdamli Tangkhul Naga Volley Sports Association wui sports ranye rungkhavaiwui vangna jiya. Ngareophung kasemli zangki kaji village authority wui shong eina shokkapai shokmi sālaga kasemli kazang aman chi reimburse sāmira da MLA Leishiyo Keishingna hānghai kasāna jiya. Chiwui atamli village authority wui fund ngachap haoda kha chiwui church, women society kala kateiwui einala pheisā shukkhuiya da hānga. Ngareophung semkupda kasemli zangkahai pheisā chi reimburse sāmi khavai polala MLA wui shong eina mikhavai maleilākmana jihaowa da village authority eina headman na reimbursement kapola ngasāmhaowa jiya. Kha kasemli zangkahai lupā chi kharewui eina release sāhaira kaji pao MLA chiwui mi kaikhana kahāng shāda village headman eina authority na khangathing eina maram chi rātheikhuinaowa jiya. Pao china kahāng thākha work order athishurdava ngareophung chi semkup kahaina. Kala ot mangā chi Phungyar AC MLA na khuikā kahai Local Area Development Program wui azingli zangda lei. Chiwui list wui serial number 17 li agency chi headman Ungreiso Jajo wui aming eina sanghaisāya. Kala chithāda headman wui aming kasing chi headman khalatta matheisāmana jiya. Hāngda khalei ngareophung semkhavai fund khami chi lupā lakh 10na. Kala chi khuishok haira kasāna da hānga. Nongdam Tangkhul Village Authority na maram chiwui tharkhami mi kashokli MLA china media li kahāng pheisā tākhuilu da hānga kaji chila mamashungmana jiya. MLA na miscommunication na da kahāngla mamashungmana da phongshoka. Kala ngareophung kasemli zangkahai pheisā chi recoup sāmihaira da MLA Leishiyo Keishingna awui worker bingli kahāng chila mamashungmana da Nongdam Tangkhul Village Authority na thuikahai haptali kapishoka. Maram hi MLA Leishiyo Keishingwui shong eina tharkhami ngarai mamanda lei. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1877 kashung haira jiya. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 16 leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Ukhrul District Hospital li staff vātda khalei maramli public interest litigation clerk Thingshungna thāsang haira. academic calendar akha eina zatnara da Associations of Recognized School Ukhrul District na tāhaira. Sakolmang Area Naga Students Association na achāwan thang Maichon khuli one day friendly soccer tournament rungmihaira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.